Hola, mi nombre es Gael de la carrera de licenciatura en turismo y el día de hoy les voy a mostrar un pequeño tutorial de cómo hacer o armar nuestro propio toldo para alguna situación como campamento o algo así. También les estaré mostrando cómo armar nuestra propia casa de campaña y de igual manera les voy a mostrar cómo hacer nuestra propia fogata ecológica. Y bueno, primero les voy a mostrar cómo hacer o armar nuestro propio toldo. Los materiales que ocuparemos va a ser una lona, dos palos o dos tubos, no importa el material que sea, 12 tramos de cuerda, 6 obligatoriamente tienen que ser cortas y 6 largas. Vamos a ocupar 6 cuadrados de madera y vamos a ocupar una pala para hacer hoyos. Y estos son los primeros materiales para nuestro toldo. Y bueno, empezaremos a hacer nuestros propios hoyos. Principalmente haremos 4 que formen un cuadrado y haremos 2, uno enfrente y uno atrás del cuadrado, así como se muestran en las imágenes. Como les había mencionado, íbamos a ocupar 6 pedazos o 6 cuadrados de madera y serían como estos. Tendrían que medir de 30 por 30 los cuadrados y les tendremos que hacer un hoyo en medio porque le introduciremos una cuerda de las 6 cuerdas pequeñas que les había mencionado que ocupábamos. Y bueno, ya que tengamos hechos nuestros 6 hoyos y ya que tengamos nuestros 4 cuadrados de madera partidos de 30 por 30 y le hayamos hecho el hoyo en medio, a continuación empezaremos a introducir nuestra cuerda pequeña por en medio de la madera y también realizaremos un nudo llamado nudo tope para que al momento de estirar la cuerda no pueda atravesar por el hoyo. Introducimos la madera adentro del hoyo. A continuación procedemos a enterrar nuestra madera que ya habíamos introducido en el hoyo para poderla tapar y nos sirva como un ancla. Y ya que tengamos nuestra ancla enterrada, a continuación realizaremos un nudo llamado nudo rizo que sirve para unir cuerdas. Ya que tengamos nuestras 4 anclas enterradas y de igual manera ya que hayamos unido nuestras cuerdas largas con nuestras cuerdas cortas que están unidas a nuestra ancla, procedemos a enterrar nuestros 2 palos que iría uno enfrente y uno atrás. De igual manera los tubos se unirán con un ancla que enterraremos enfrente de ellos. Este sería nuestro resultado. En realidad eso es muy sencillo y muy práctico. Al final yo le di una forma como una cabañita, más o menos. Utilicé un palo grande por enfrente y uno pequeño para que le dé esa caída y se vea como una cabaña. Ahora sí, el último toque que le agregamos a nuestra cabaña o a nuestro toldo, pusimos una sábana, una lona, lo que ustedes deseen utilizar, en el suelo y encima pusimos nuestro bajo sleeping. Y bueno, enseguida les mostraré cómo armar nuestra propia casa de campaña. Aquí puedes escoger el tamaño de tu casa de campaña, depende de cuántas personas vayan a acampar o vayan a dormir dentro de ella. De igual manera vamos a ocupar un sleeping bag o un bajo sleeping, como le llamen. Y bueno, comencemos. Y bueno, para armar nuestra propia casa de campaña realmente esto es muy sencillo, muy práctico, porque al momento de que tú compras pues tu casa de campaña ya viene todo incluido para armarlo. No es como que tienes que conseguir materiales extras para poder armarla. A continuación les mostraré cómo poner esas varillas que se ven por encima de la casita, que es lo que hace que le dé forma.
Como podrán ver, aquí yo estoy introduciendo las varillas por unos flequillos que la casa de campaña ya tiene incluidos por encima, que estos los vamos a introducir y las estaremos cruzando de forma que hagamos una X por encima de la casa de campaña. O sea que vas a meter la varilla por la esquina izquierda de enfrente de la casa de campaña y saldrá por la esquina derecha de la parte de atrás de la casa de campaña, y así se hará con la otra parte. Y abajo de la casa de campaña trae unos agujeros que es donde se introducen las varillas para hacer un soporte en el suelo. Y por último, para hacer más acogedor nuestra casa de campaña, puse un sleeping bag donde pues podrán dormir las personas que acamparán dentro de ella. Y bueno, por último les mostraré cómo hacer nuestra propia fogata ecológica. Y lo único que necesitaremos va a ser una lata, no importa el tamaño. Vamos a ocupar leña, palos, ramas secas, lo que sea, pero que sirva para hacer fuego. También ocuparemos un cuchillo porque les haremos unas aberturas a la lata. De igual manera ocuparemos un cerillo, un encendedor, fósforos, lo que sea, pero que nos sirva para encender la fogata. Y para hacer nuestra propia fogata ecológica, les había mencionado que solamente vamos a utilizar una lata. Yo estaré utilizando esta, está un poco grande. Les mencioné también que el tamaño realmente no importa, pues sí, no importa, simplemente que nos sirva para hacer esto, que es hacerle un hueco por abajo. Yo utilicé un cuchillo y un martillo para poder cortar y hacer el cuadrado. Y bueno, si ustedes gustan hacerle unos hoyos alrededor de la lata, los hoyos les servirían para, por ejemplo, si su objeto donde van a calentar el agua está muy pequeño, para ponerlo encima de la lata. Por ejemplo, si está muy pequeño y se va, pues ustedes pueden hacerle unos agujeros alrededor para poder meter palos, varillas, lo que sea, y poder tener un soporte para que su olla o objeto no se vaya para adentro. Y ya que tengamos nuestra lata lista con el agujero, vamos a meterle por la parte de abajo pedazos de leña con nuestro encendedor, cerillo, fósforo, como le llamen. Vamos a empezar a prender un leño para poder hacer el fuego. Y después de varios intentos, este sería nuestro resultado. Ya finalmente logramos hacer el fuego. Ya que tengamos nuestro fuego listo, vamos a colocar nuestra olla o nuestro objeto donde vayamos a calentar el agua, y vamos a esperar entre 5 y 10 minutos para que el agua hierva. Ya que tengamos nuestra agua hervida y lista, vamos a vertirla dentro de nuestra sopa Maruchan. Nosotros decidimos prepararnos una sopa Maruchan con el agua que hervimos de nuestra fogata ecológica. Y esto sería todo de mi parte. Espero les haya gustado y les haya servido de algo este video. Y bueno, pues muchas gracias por verlo. Bye.